Dobar dan. Dobar dan. Mi se nalazimo u Barel Yamaha, jedinom ovlašćenom uvozniku Yamaha motocikla. U Srbiji. Da, tako. Ovog puta nismo tu uopšte zbog motocikala, nego smo tu zbog skutera. Zadnjih mesec, dva, tri se bavim skuterima, jer nisam stvarno upoznat uopšte toliko, meni je to preozno svesto. Ja tražim radnu mašinu za grad. Znači, da mogu da potrpam stvari, nabavka, kamera i kad je na snimanje, gitara, oprema za snimanje i sve to što mi treba. Vidio sam, postoje 3 različite X-Max verzije, Tech Plus i valjda obično, tako. To je 300 kubika, oko 30-ak konja. 28 tačno i 29 Nm. Koja je razlika između Tech Plus i obično? Obični X-Maxe imaju svoje dve boje, Icon Black i Tech Camo. Imaju drugačije rukohvate, nemaju lepše end gripove, imaju drugačije nosače retrovizora, nemaju elektropodesi vizir kao što je u slučaju kod Tech i Tech Plusa. Tabla nije dvodelna, nego je jednodelna monohrona tabla, nema mogućnost navigacije, ne dolazi sa tapaciranim pregradama ispod volana, aluminijumski nogostupi takođe nisu uključeni u opciju i komfort sedišta. Kod Techa i Tech Plusa imamo dve nove boje, to jest jednu novu i jednu staru zadržanu, to je Dark Magma i nova je Ceramic Grey. Uključeni su, kao što možeš vidjeti, drugačiji nosači retrovizora, lepši end gripovi, kao što sam malo pre spominjao, elektropodesi vizir, dupla tabla, mnogo lepši tapacirane pregrade ispod volana, komfort sedište i aluminijumski nogostupi. A što se tiče Tech Plus modela, drugačiji rukohvati, u kojima imamo grejače i grejači sedišta. Prava stvar za zimu. Prava stvar za zimu. Stavi se... All year round je, da voziš cele godine. Prekrivka se stavi i za celu godinu. Koje su cene Maxa, Max Tech, Max Plusa i običnog? Običan je 6.990, koje je 7.940 je Tech i 890 je Tech Plus. Reci mi, garancije? Garancija je 3 godine. Servisni interval? Prvi servis je na 1000 km, toliko traje razrada. Nakon toga je svaki servis na 5000 km. 5000. I koja je cena servisa obično tog malog prvog na 5000? 11.000. Oko 11.000? 11-12.000, 100 €. 100 € da kažemo, to, okvir. Točkovi su 15-14, ako se ne varam. 15-15. Povezivanje sa mobilnim telefonom? Preko Bluetootha i Yamahina aplikacija. Fabrička Yamahina aplikacija, MyRide, sa kojom se povezujete, imate mogućnost gledanja vremenske prognoze, poruke i poziva, podešavanje muzičkog plejera, a preko Garmin aplikacija koja se zove Street Cross povezujete navigaciju. Preslikavate bukvalno sa telefona na displej. Aha, mirroring. Tako je. Prošle godine su bila 2 displeja, jedan dole, jedan gore. Ove godine su to podelili levo i desno. Levo je manji kao monohroni sa brzinom, nivom goriva i odometrom, a s desne strane je infotainment. A zapremina prtljažnika? Zapremina prtljažnika, ne znam tačno u litrama. Mislim da je nešto 48 litara, otprilike imam zapisano, ne vezi. Top case mogućnost? Može. Bilo koji univerzalni ili mora Yamaha? Što se mene tiče, može bilo koji. Yamaha ima svoja 2 kofera koja, da kažem, nudi za to, to je 34 litre i 45 litre. Ako razmišljate o nekom aftermarket, može, ali morate naći njihove nosače. Koja je cena kofera? Oko 78.000 u zavisnosti od boje plastike gore. Sa nosačem, pločem, sve? Sve. Jesu keyless ili... Može biti keyless, može biti na ključ. Dobro. A keyless, samo pitanje jedno, negde sam u 3 lepe nedelja, 10 uveče, baterija mi nestala, postoji neka mogućnost paljenja bez keylessa? Postoji, ako znaš kod od kartice. Znači, postoji opcija? Postoji opcija. Dobro. A podrška postoji 24 sata? Naravno. Svetska? Svetska. Bravo. Ništa, šta će ja voziti danas? Danas smo za tebe spremili Tech Max. On je bez grejača, napolje vruće, mislim da ti grejači ne trebaju uopšte. Da, znači samo grejač. Tamo sam mislio se malo zagrejem. Tek je razrađen, prešao je ni celih 1000 km, odrađen je prvi servis, razrađen je motor, prešao je 980 km, tako da... Znači tek?
Tek. A kumu, si mi spremio nešto? Za njega imamo jedan 3 City da probamo. Si vozio nekad? U životu. Tamo. Tamar, ajde. Isti je agregat, sličan je princip, samo što ima 3 točka i na B kategoriji. Svi su podesivi viziri, da li ručno ili elektronski? Samo tek i tek plus elektronski. A ovaj je ručno podesiv ili je fiksan? Može vrlo malo da se pomeri. Više u nagibu nego u visinu. U visinu, da. Da imamo zapremenu sedišta, da vidimo šta imamo. Boga mi ima dosta. Ima Ima svetlo svoje. Da, LED je. USB punjači neki, USB punjač se nalazi napred. nema ispod sedišta. Ne. Dobro. I to je dobro, a znaš zašto? Zato što ako stavljaš litijum-ionske baterije, a ovo se greje poprilično od agregata, Dobro. može svašta se desi. Tako s sve strane možda to i nije loše. Stavio bi bateriju, unutra ti se puni, a ona će se pregreje od motora. Apsolutno. Ovo je ceo ključ. To je ceo ključ. Staviš u džep. Ključ je keyless i nemaš nikakvu interakciju sa njim. Kod tek modela dolazi jedna pregrada koja se otvara. Znači, kod tek modela se otvara samo leva pregrada, u desnu je ubačen akumulator. Što nije slučaj kod standardnog modela, jer kod njega ima i desna pregradica. Sa leve strane je pregradica i tu se nalazi USB punjač. Znači, stisne se na prekidač da se konektuje sa ključem gdje izbaci indikator. Okrene se na open, tu se otvara sit i lid. Dobro. To smo malo preuradili, a za paljenje se okrene još jednom na on i motor dobije kontakt. Svaki put izbaci warning upozorenje, gdje kliknemo accept, početnica, kill switch i paljenje. Podesiv vizir izmenije. To znači da ja u vožnji ne mogu da dižem i da spuštam vizir. Može. Može, a moram doći. Jednim klikom. Levo je standardno zadnja, desno prednja, Tako je. gas, sistem protiv proklizavanja, ABS, sve to ima. Sve ima, naravno. Dobro, jedan nivo, dva nivoa, Jedan nivo. super. Ne treba više. ABS ne može da se gasi, traction može. Kume, ali ovo tvoj beli, je li on beo? Jest. Kod njega je isti princip rada, isti je ključ, isto je povezivanje. S tim što ovdje nemamo napred nikakvu pregradu. Punjač je ovdje. Ima točkove. Ima točkove. Ovdje se otvara fuel cap i otvara se sedište. A u sedištu nam se nalazi ključić. Isto je keyless, isti je ključ. I princip je sljedeći. Okrene se na kontakt, isto kao kod X-Maxa, kočnica, brza spojka i paljenje. Ono što je kod njega zanimljivo i što je najvažnije, to je zaključavanje prednjeg vešanja. Kad je upaljena lampica ovdje, znači da je vešanje zaključano. Ako hoćete da odključate vešanje, dvoklik, što bi rekli, na prekidač koji se nalazi ovdje napred. Tako je. Ili pritiskom, to jest ili davanjem gasa, se on odključava. Ako hoćete da zaključate, samo stisnete jednom. Znači kad stojite na semaforu bez gasa, izravnate ga onako, izbalansirate na sredinu, stisnete i on je zaključen. Što zaključava? Što je to poenta? Da ne bi spuštao noge. Da ne bi spuštale noge. Ono što je još zanimljivo, kod njega ima parking kočnicu. Ima svoj neki mali rad, ali nema gde. Može vetar da ga obori? Ne može. Mnogo je on težak da bi ga vetar. Ima X-Max ručnu kočnicu? Nema. Ovo izgleda fenomenalno. Čekaj, ovo mu je jedna kočica, ovo mu je druga, a ovo mu je isto dve. Tako je. Treba dosta biti oprezan što se tiče 3 City-a, oko tog davanja gasa i odključavanja. Da ne bi pao, da. Na šta ja skrećem pažnju podosta. Ništa, hoćemo polako mi, a? Ajde. Nešto ti nije jasno. Opcija 1. Opcija 2. Kume, pod broj 1, namesti retrovizor. Već su namešteni. Vizir, šta je rekao, home. Sam kvačilo.
Nemam bateriju unutra, baterije sam ostavio. Čak se čudno voziti kod ova dva točka. U krivini. Kad nemaš osjećaj da ti leže. Ženo, ovaj motor zaslužuje pažnju da ga probaš. Dobro. Kako tražiš, kume? Pa da uvoziš na torbu. I ovo predivno dobro izgleda. Da ubacim torbicu. Ženo, a to možeš i ti da voziš? Zezaš. Da, B. sa B kategorijom. Ajde da probamo. Ajde. Preko ivičnog. Tamo, Dobro. Dobro. Clearance odgovarajući. Plaćenje može. Ni jednu rupu nisam promašio. Malo. Osjećaju se rupe. Ni jednu rupu nisam promašio. tako je, pa mora se testira. Koga mi lepo trucne. Mi je udobnije nego na Vespi. Obično je brzanje. Na Vespi si više na meni nego na sedištu. Da. I ne mogu da pomeram noge na Vespi od tvoje noge. Ovo je udobno, kao na nekom većem motoru je udobno gazi ovo za noge. Kao na GS-u. To je lepo. Pa skoro, da. A vidi Peđe sad. On može da bude bez ruku. Bez ruku. Udobnost? Mnogo udobnije nego Vespa. Fudasteri su, jako je dobar položaj, mogu da se odupirem kao na GS-u. Baš je dobar položaj za sedenje. Već u prvih 200 metara bilo mi je jasno. Rupe osjećamo svaku. Dobro, ali ja nisam nijednu promašio, dobro? Nisi promašio nijednu, ali se osjeća svaka. Generalno bliže sam ti nego na GS-u, što je normalno. A mnogo dalje nego na Vespi. Poredimo sa Vespom, ne sa GS-om. Da. Dalje sam ti nego na... Da bi mogao sa mnom na put jedan do Niša i nazad na ovome. Do Niša, da. Subotice, Novi Sad. Novi Sad, Subotica, Niš je kraj. No. Ali za grad ovako fantazija. Mnogo udobnije nego Vespa. Malo je traženje ovog fuzastera, ali dobro. Kod mene je ženo sve tvrdo. I BMW je tvrd, i Vespa je tvrda. Stomak je tvrd. Ostalo je meko. Pritisak u gumama. 2.0, 2.0 napred, 2.25, 2.25 pozadi. Kad god šta god, isto je. Nije obučeno, plastika fina. Dodatni, ko bi rekao... Ovo im je kvalitetno sad. Znači, anatomski ti se dopada, a ovo ti ne smeta ovo plastika ovo. Ne smeta mi uopšte. Viš, meni je tvrdo ovdje, po sredini mi je malo tvrdo, ovdje mi je meko, pa mi kao... Ne, meni... Protrudirati jebi ga od ozdo. Prostata. Protudirati. Protudira. Ne, baš je strava. Valjda je ravno, ali nije ni ravno. Strava mi je. Ajmo, aj čao ženo. Aj čao. Ne sviđa mi se kako mu radi ABS. Prvo prokliza, pa onda krene da kuca. Ali ima fin trag proklizavanja. Baš sam par puta, 4-5 puta probao i uvijek isto. Jer osjetim kad stisnem, osjetim da blokira točak i onda osjetim i u ručici i pozadi da grokće. Da. No možda može se, a ne, rekao da se ne setuje ništa. Mislim da ne. Ajmo malo da osjetimo vetar u kosi. Ajmo pun gas. 3, 4, sad!
Sad je dobro odradio ABS. I veće ubrzanje ima od toga. I ima temperaturu spoljnu, veliko plus za Yamahu. Samo bih dodao, sad ću ti vratim ključ, čekaj. Pa to, nije to loše, znaš? Pa ga nisi ugasio. Nije to loše, to mi se sviđa. Imam dva pitanja. Slušam. Da li su podesivi amortizeri prednji i zadnji? Zadnji jeste, prednji nije. I na visinu i na tvrdoću? Samo na tvrdoću. Samo na tvrdoću, znači ne može se korigovati. Visina mi je super, odgovara mi. Meni je kočnica mnogo bitna na motociklu, mnogo bitnija od snage, od vešanja i od svega. Stvarno, to mi je ono broj 1. Imao sam namernih kontrolisanih naglih kočenja jedno 8 puta. Od tih 8 ABS je odreagovao 2-3 puta kako treba, a recimo 4-5 puta je odreagovao prvo za škripi i onda krene da ga, znači prokliza mi već točak. Pričam samo zadnju sam stisnuo, znači bez prednje, samo zadnju, znači ja sam mislio da je prednja i zadnja, ali samo zadnju. Zašto to tako radi? Je li to samo na ovom modelu ili... Da sam bio s tobom možda bi znao, ali ovako. Jel osetim kad prokliza? Bio možda na vele liniji, na zebri. Ne, baš na asfaltu, ono, znam kako sam kontrolisao. Znači, možda je negdje bio klizaviji asfalt, negdje manje klizaviji, nećem da uzem u to. Ali osjeti, čuje se škripa, i onda krene tako, onda ga ostavim i na ručici i pozadi. Znači, pustim ga kad čim proradi, pustim ga. Vidio, to je već pitanje za servisni savjet. Da, dobro. I dok pravimo espresso, samo da kažemo X-Max 300, Tako je. udoban, lep, povozljiv. Žena je rekla svoje šta ima kao suvozač, neće da uvozim u njen deo posla. Meni se dosta promenila motorika motora kad je žena sela pozadi. Znači, osjećao sam težinu pozadi kao da sam stavio 300 kg. Ne kažem za ženu da ima 300 kg, ona ima 42. Znači, osjeti se pozadi, kao kad sam se natovario na GS-u sa onom kućom pozadi što sam imao i ćerkom. A možda mi ako staviš sad još i kofer? Tako, da, to bi bilo onako. Ne sviđa mi se to što handbrake, kad sam kočio, što proklizava taj deo, to ne znam šta je. Kad se skroz okrene guvernala, ako okrećemo mesto s jednom nogom, tu mi kači. Vuče, možda bi mogao malo, jer ima neku malu stajku u nekom trenutku, pa onda još više povuče. Zvuk je okej, zaštita od vetra je super, retrovizori bi mogli da budu pregledniji, nisu mi baš to. Mene su isti kao na BMW-u, to je taj oblik, kao i kod mene, samo možda treba se malo podignu više. Ne, ja samo pričam ono što mi je, malo mi je niži volum, volio bi da je viši. Fuzasteri ovaj pozadi za vozača ne služe, okej mi kad stavim noge ovako napred, nemam nešto ni običaj, ne volim da stavljam noge u offside. Plastika nije loša. I to je to što bih imao da kažem manje više, da se slegnu utisci pa da vidimo sa nečim još da uporedimo. Šta kaže za 30? 30 interesantno, pravo ti kažem, uopšte se ne osjeća dok voziš da imaš 3 točka. Jedino da je osjetiš to je kad uđeš u krivinu, kao sam da se obara. Baš leže u krivinu, nemaš osjećaj da beži, nego baš ono, ko na motoru, kao da si ga ono spustio lepo u krivini, mogu ti reći, tako da nije loše. Je prilagodljivo za motoristi? Skuter. Pa dobro, za skuteri. Poredimo ga sa X-Maxom, ne sa motociklom. Da, pa ja ga prvo poredim s motorom kao zbog ta 2 točka, zbog tog obaranja, kao da imaš taj osjećaj u krivini, kao da si na motoru. To mi je da, ali ovako je skuter. To nema šta, mislim. Definitivno, malo je težak, on u mestu ko treba da ga guraš napred nazad i onda mi je sad pokazao momak iz Yamahe, zaključaš mu prednje točkove i onda on ne pada i onda može ga guraš tamte vamte da ga okrećeš. A možda okrećeš volan? Okrećeš volan slobodno, ali on neće se nagne. Jer ja malo pre smo se okretali se na težak i kad čim okreneš točkove, ovi točkovi se bukvalno obaraju sami i hoće da padne. I onda imam prodoforu, zaključaš i onda ga okrećeš kako hoćeš. Znači za one koji nemaju A kategoriju da se voze... B kategorija, tako je, nije uopšte loša ideja, pravo ti kažem, kao skuter. Ovo što ima 3 točka, pretpostavljam da mu daje na težini, ali osnovno mu daje na sigurnosti.
da neće ti prokliza prednji točak, malo dobiješ tu neku stabilnost. Odlično koči. Leva kočnica, to jest leva ručka koči prednju i zadnju, kopa, samo što nisam spao sa njega. Prednja je ona desna, koči odlično, ali dovoljno je samo ova leva. Ima i nožnu za znači, a ona koči opet isto prednju i zadnju. Boga mi, znači, kad sam ukočio malo pre da testiram, znači, samo što nisam skliznuo sa sedišta kako koči, baš koči. Da bi bio salto kolut, po težini kolut, u realnosti salto. Vjerojatno bi spao na ovaj deo ispod, da. Čekaj. Onda mi prosipaš kapu. Inače, ovaj aparat moji prijatelji uvoze i poklonili su mi ovaj primjerak da imam tako za neke avanture i nađite out in na sajtu, kažite Mudrolija, dobit ćete, ja mislim, 10% popusta da su rekli, ili tako nešto. Tako je. Eto, a... Ovo je kad se negde u prirodi, zgodno. Ma da, i meni za kancelariju će biti ovo super, ali nemam nijedan aparat u kancu. Živjeli? Idemo na sledeće mesto, to bi bilo sve što se tiče Yamahe. Daj se sreću. Uzdravlje!